Kasur jingrwai election Prah kalapau 6 haduk kata-kata hari lum jaintia, haduk bakala-kala, kamat haka jingakren jong wei unoyalam jong ka wei pat ka seng sain himasima. Une unoyalam ude UMDC jong ka UDP, bat Deputy CEM JHADC ba Lasky Rymbai, ubala a jingkren haka jingalang jong ka UDP West Giant Hills District haka sinthok dia. Haka jingkren jong uba Rymbai ula ong ka jingai bit kala sedang ban ki uin haki kendong kerceran, kum tawat ngop haka jingpen bit ki wei ki parti kamtam ka parti temai ka VPP klem dapen syong nong rem syano kan yalam. Kat syabalai syarum syaneng tang ya utabet upra hynrei haka jingai i jonga kamdon ka wei ru ka ishu na ka bentah ban penim ya ka jai benreu hynrei tang ka ishu ban pensyat pensobhai ki pajba la ong uba Lasky Rymbai. Une UMDC ulapan kan mau ru baha ka dorbar ka badang syudapsyen ka UDP lengba MLA jongka uba Renikton Tongkhar ulawan ra hapo ka ying dorbar ya kamat jong ka jaj benreu kata ka roster system ka balapan kendit ya ka sorkar bat ya ki samla ki balanang lastan. Une UMDC ula kenturu ya ki dekhot nong kit kam ka parti ban pensuthu ya upai ba nong shoshnong khasi jaintia ban ya trilang bat ka kenhun RDA kenang ban penjab don burom ya ukurtong jongka uba Robert Jun Kharjarin bat ba ka parti ru kan scam kan nongrem bat kiu nakapor syakapor. Yo mo mo iba sa kanong sa kami kiwin dapat sinak puno yelo mo memnya kipli ya kanong rim hanggai amao ni harap tim dia ni sinak puno subek dur memnya kanong rim ko pensongnya pensong luki wa dari keparti kat Syawal dia. Yo lang hari di assembly wa katu kali sini wa sadin pada dan orang di parti haki live dan di media yo wa kia ke isu wa MUI ke isu pada parti UDP member yang kesultanan dan kerja. Yo kami isu sama proses sistem. Orang tak ada uminya. UMLA yang berparti dia ni. Usah Renikton. Yo kami ke isu. Manlo open kernet kamtam yang dikon kontrol yang sudah nama start. Itu proses sistem. Nanti buat lagi. Wah kunci dan wah pernah pensiun. Kacau lagi. Sungguh kita bohong di parti ke Prah hynrei harus jingo yang lakukan aman mem kawan ke isu kuat upenim dia kata itu ke isu kuat upen berhai kan kapten yang ke isu upen berhai ada ke isu kuat upen syad dan upen siang bahai gitu mem ke isu kuat upenim kata itu yang akan berpuas dan kalian jangan wah ini baik bagus yang tu jadi kau ni gaya yang riung jadi ini kau dia kelangi kau penjogi ya bukan ide yang parti yang ini nangwa ini ke parti luman do scam luman do nomrim luman ke parti kunangku aku berpuas aku berpuas. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.